Подходят к статуе крестьяне, спрашивают, когда в этом году лучше хлеб посеять и когда убрать. Se acercan unos campesinos a la estatua y preguntan, ¿cuándo es mejor sembrar el trigo este año y cuándo cosechar? Бог неба отвечает крестьянам: «Весной сейте хлеб, а в июне убирайте». Крестьяне недоумевают, ведь к июню хлеб еще не поспеет. El Dios del cielo responde a los campesinos, sembrad el trigo en primavera y cosechadlo en junio. Los campesinos se quedan perplejos porque en junio el trigo aún no estará maduro. Подходят к статуе крестьяне, спрашивают, когда в этом году лучше хлеб посеять и когда убрать. Se acercan unos campesinos a la estatua y preguntan, ¿cuándo es mejor sembrar el trigo este año y cuándo cosechar? «Хорошо, тогда собирайте урожай не в июне, а в августе», — говорит Бог неба. И люди начинают думать, что-то здесь не так, не Бог, а хамелеон какой-то. Bien, entonces recoged la cosecha no en junio, sino en agosto, dice el Dios del cielo. Y la gente empieza a pensar, aquí hay algo que no cuadra, no es un Dios, sino un camaleón cualquiera. Бог неба отвечает крестьянам: «Весной сейте хлеб, а в июне убирайте». Крестьяне недоумевают, ведь к июню хлеб еще не поспеет. El Dios del cielo responde a los campesinos, sembrad el trigo en primavera y cosechadlo en junio. Los campesinos se quedan perplejos porque en junio el trigo aún no estará maduro. Подходят к статуе крестьяне, спрашивают, когда в этом году лучше хлеб посеять и когда убрать. Se acercan unos campesinos a la estatua y preguntan, ¿cuándo es mejor sembrar el trigo este año y cuándo cosechar? «Хорошо, тогда собирайте урожай не в июне, а в августе», — говорит Бог неба. И люди начинают думать, что-то здесь не так, не Бог, а хамелеон какой-то. Bien, entonces recoged la cosecha no en junio, sino en agosto, dice el Dios del cielo.
Y la gente empieza a pensar, aquí hay algo que no cuadra, no es un dios, sino un camaleón cualquiera. В это время на статую садится муха. En ese momento, una mosca se posa en la estatua. Бог неба отвечает крестьянам: «Весной сейте хлеб, а в июне убирайте». Крестьяне недоумевают, ведь к июню хлеб еще не поспеет. El Dios del cielo responde a los campesinos, sembrad el trigo en primavera y cosechadlo en junio. Los campesinos se quedan perplejos porque en junio el trigo aún no estará maduro. В это время на статую садится муха. En ese momento, una mosca se posa en la estatua. Риру щекотно, он чихает, но никто этого не замечает. A Rir le hace cosquillas, estornuda, pero nadie se da cuenta de ello. «Хорошо, тогда собирайте урожай не в июне, а в августе», — говорит Бог неба. И люди начинают думать, что-то здесь не так, не Бог, а хамелеон какой-то. Bien, entonces recoged la cosecha no en junio, sino en agosto, dice el Dios del cielo. Y la gente empieza a pensar, aquí hay algo que no cuadra, no es un dios, sino un camaleón cualquiera. Риру щекотно, он чихает, но никто этого не замечает. A Rir le hace cosquillas, estornuda, pero nadie se da cuenta de ello. Рир моргает, открывает и закрывает рот, но муха не улетает. Rir parpadea, abre y cierra la boca, pero la mosca no se va. В это время на статую садится муха. En ese momento, una mosca se posa en la estatua. Рир моргает, открывает и закрывает рот, но муха не улетает. Rir parpadea, abre y cierra la boca, pero la mosca no se va. Тогда Рир пробует осторожно отогнать муху рукой, но муха продолжает надоедать ему.
Entonces, Rir intenta ahuyentar a la mosca con la mano, pero la mosca sigue molestándolo. Риру щекотно, он чихает, но никто этого не замечает. A Rir le hace cosquillas, estornuda, pero nadie se da cuenta de ello. Тогда Рир пробует осторожно отогнать муху рукой, но муха продолжает надоедать ему. Entonces, Rir intenta ahuyentar a la mosca con la mano, pero la mosca sigue molestándolo. Рир злится и машет руками, как мельница. Rir se enfada y agita las manos como un molino. Рир моргает, открывает и закрывает рот, но муха не улетает. Rir parpadea, abre y cierra la boca, pero la mosca no se va. Рир злится и машет руками, как мельница. Rir se enfada y agita las manos como un molino. Люди думают, что это наш бог руками машет, разве может статуя руками махать? La gente piensa, ¿qué hace nuestro Dios agitando las manos? ¿Acaso una estatua puede agitar las manos? Тогда Рир пробует осторожно отогнать муху рукой, но муха продолжает надоедать ему. Entonces, Rir intenta ahuyentar a la mosca con la mano, pero la mosca sigue molestándolo. Люди думают, что это наш бог руками машет, разве может статуя руками махать? La gente piensa, ¿qué hace nuestro Dios agitando las manos? ¿Acaso una estatua puede agitar las manos? Они хотят успокоить бога неба, окружают его со всех сторон, а Рир очень боится разоблачения. Ellos quieren calmar al Dios del cielo, lo rodean por todos lados, y Rir tiene mucho miedo de ser descubierto. Рир злится и машет руками, как мельница. Rir se enfada y agita las manos como un molino. Они хотят успокоить бога неба, окружают его со всех сторон, а Рир очень боится разоблачения.
Ellos quieren calmar al Dios del cielo, lo rodean por todos lados, y Rir tiene mucho miedo de ser descubierto. Надо бежать, но куда? Остается только один путь — на небо. Hay que huir, pero ¿a dónde? Solo queda un camino, al cielo. Люди думают, что это наш бог руками машет. Разве может статуя руками махать? La gente piensa, ¿qué hace nuestro Dios agitando las manos? ¿Acaso una estatua puede agitar las manos? Надо бежать, но куда? Остается только один путь — на небо. Hay que huir, pero ¿a dónde? Solo queda un camino, al cielo. Так Рир и делает. Он поднимается в небо и там превращается в созвездие Хамелеона. Y eso es lo que hace. Sube al cielo y allí se convierte en la constelación del camaleón. Они хотят успокоить бога неба, окружают его со всех сторон, а Рир очень боится разоблачения. Ellos quieren calmar al Dios del cielo, lo rodean por todos lados, y Rir tiene mucho miedo de ser descubierto. Так Рир и делает. Он поднимается в небо и там превращается в созвездие Хамелеона. Y eso es lo que hace. Sube al cielo y allí se convierte en la constelación del camaleón. А назойливая муха летит вслед за Риром на небо и превращается в созвездие мухи. Y la molesta mosca vuela tras Rir al cielo y se convierte en la constelación de la mosca. Надо бежать, но куда? Остается только один путь — на небо. Hay que huir, pero ¿a dónde? Solo queda un camino, al cielo. А назойливая муха летит вслед за Риром на небо и превращается в созвездие мухи. Y la molesta mosca vuela tras Rir al cielo y se convierte en la constelación de la mosca. Так Рир и делает. Он поднимается в небо и там превращается в созвездие Хамелеона. Y eso es lo que hace. Sube al cielo y allí se convierte en la constelación del camaleón.
а назойливая муха летит вслед за Риром на небо и превращается в созвездие мухи. Y la molesta mosca vuela tras Rir al cielo y se convierte en la constelación de la mosca.